Lero pa Nyasa VoiceBox, abusa a Moses Shumba ali ndithu ndi malangizo opita kwa omenyera maufulu anzawo, ma activist anzawo, kuwalangiza kuti ayi, activist weniweni samangoti lero wapita uku, mawa wapita uku. Activist weniweni amakhala ndi mbali imene iyeyo amadzudzula komanso mbali imene iyeyo amasapota. Sikuti china chilichonse chimene chabweracho iyeyo adzitengeka kuti ayi, lero akusapota MCP, mawa adzikanyozanso MCP yomwe ija, kapena kuti ayi, lero akusapota DPP ndipo mawa wasamuka ali konyoza DPP. Akuti kuti Amalawi akukhulupirire bwinobwino, iweyo udzikhala ndi stand imene iweyo umanena kuti ineyo ngati activist cholinga changa ndi ichi, ufulu umene ndikuwamenyera Amalawi ndi uwu. Kumeneko ndikulankhula kwa a Moses Shumba pano pa Nyasa VoiceBox. Ulemu, matamando ndi zisomo zochuluka zochokera kwa Yehova Mulungu wakumwamba, Mlengi wa china chilichonse, zikhale kwa inu mu tsiku la lero, amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana. Pamene tadzukanso ndi moyo ndi kuzindikira kuti tsono tidakali mu dziko lapansi, mu tsiku la lero ndimati mpemphe wina aliyense amene wadzuka agwade pansi, kapena pamene wakhalapo kaya kugona asanadzikonzekeretse, angoti zikomo Ambuye chifukwa cha tsiku la lero ndaliona. Choyamba timapereka matamando kwa Mulungu, umunthu umenewu kumadziwa ndi chifukwa chani ineyo ndadzuka ndi kukhalanso ndi moyo. Si chuma chakupangitsani kuti mudzuke, si kunenepa kwakupangitsani kuti mudzuke mukhale ndi moyo, si nzeru zanu, si zimene mwakagula dzulo nkuunjika m'nyumba mwanu. Ayi, pali wena zonsezo sanagule, alibenso kena kalikonse, koma Mulungu wawadzutsanso chimodzimodzi ngati inu. Ngakhale dzulo agona ndi njala, ngakhale dzulo agona ndi nkhawa kuti mawa kukandichera nditani, koma taonani chisomo cha Mulungu, nawonso adzuka ndi moyo. Ndimanena kuti chongodzuka ndi moyo chokhacho, kungodzuka kokhako ndi moyo, kaya ukudwala koma wadzuka, uli ndi moyo, ukupuma, sudatsikire kuli chete, muyamike Mulungu. Zikomo kwambiri chifukwa chotino Amalawi mumakhala tcheru kumvetsera zimene ndimayankhula. Lero pa 27 January 2025, tsiku lolemba, nthawi ino ya 29 minutes to 6 o'clock, ndabweranso ine yemwe uja Pastor Moses Shumba, mkango wa Malawi, amene ndimayimira Malawi ndi kuteteza Malawi. Wina aliyense, kaya ndi otsutsa boma, kaya ndi olamula, khumbo langa limakhala pa wina aliyense kuti atamvetsera uthenga wanga ndi kuchita bwino, Ambuye adzakhala naye. Ngakhale tinabadwa ndi makani, nkopanda ntchito ngati mutakhala kuti makaniwo sakukupindulirani. Mmawa uno ndimafuna ndiyankhulepo ndi anzanga amene tinadzipereka wathunthu kosakapanga interview kapena kukalowa mkalasi nkukapeza madiploma kaya madigiri kaya ndi certificate of what, koma tokha kungomva mkati mwathu kuti ndife omenyera ufulu wa Malawi mdziko lino. Ndimafuna ndiyankhule nanu kuti tiyeni tizisogoza chauzimu kaye, kuti Mulungu azitipatsa chenicheni chimene tingathe kufalitsa ku dziko lathu. Pakamwa pathu pasatuluke mawu ongonyoza wina aliyense, sitidzapindula. Koma tikhale ndi mbali imene tikufuna kudzudzula ndi kukhala ndi mbali imene tikufuna kuphunzitsa, kapena mbali imene tikufuna tikonze kuti Amalawi adziwe stand yathu kuti ife tayima iti natitsatira, ndi kuti akatitsatira azapeze chaulere chosangalatsa pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Koma tikakhala ngati abirimankhwe, Lero tiyankhula izi, tiyasangalatsawo, mawa omwe aja tiyawukiranso, tiyamba kuwanyoza. Mkuja tikasangalatsawo, mtondo tiyanyozanso, omwe aja tikasangalatsawo. Amalawi saziwa stand imene ifeyo tili, because we are the angels of this country. Mngelo akayankhula sasinthaso mawu kuzayankhula china chokhumudwisa. Ameneyo si mngelo. Mngelo amakhala otumidwa. We are the ambassadors of this country. Pamene tili ma ambassadors, tiye tiyimirire Amalawi amene tikuona kuti Amalawi awawa apsinjika, akupsinjidwa. Tidziwe awa ndi opsinja, awa ndi opsinjidwa. Ifeyo tiphule pa moto Amalawi opsinjidwa, kuti wina aliyense ufulu wake uzitetezeka. Ndiye ntchito yathu ngati ma activist. Ma activist pena pake akamayankhula, ndipempha Malawi, tiye tidzamvetsa akunena chani, akupita kuti, khumbo lawo ndi chani. Activist, pamene ukuyankhula iwe, iwe ndiwe activism unazipanga volunteer, chifukwa activism panopa kwathu kuno sinafike. Chimene ndinati sinafike, it's not an organization. We are just doing this an individual, kungochimva wekha mtima mwako kuti I can stand to protect my country, I can stand to defending the people who are poor, who are panic with this. Chifukwa chimene chikuwapsinja Amalawicho timachidziwa, ndiye ife tikulimbana ndi chopsinjacho. Ndiye there's no way ulimbane ndi chopsinja, mawa ubwerese wewe ndi mawu opsinja kwa amene ukuwateteza mu chopsinjacho. Ndiyoti iweyo siwe activist. Ndikuyankhula izi kwa Mmalawi ina aliyense. Sindikusankha, sindikupatula, sindikunena kuti ndikunena munthu wakuti, koma ndikunena kwa Mmalawi wina aliyense amene amanena kuti iyeyo ndi womenyera ufulu. Ngati womenyera ufulu alibe mbali, ameneyo siomenyera ufulu, chifukwa sakumenyera ufulu, alibe mbali imene akumenyera ufulu. Akumenyera ufulu amene akumenyedwayo, akumenyera ufulu amene akumenyayo, kumeneko sikumenyera ufulu. Iweyo uli ngati amene watumizidwa ku UN, ukukateteza, nde umateteza amene ali muchipsinjo kuti asapezeke mchipsinjo, amene akupsinjayo asalowere kumene akufuna kupsinjidwa. That's protection. Ndiye iwe omenyera ufulu, mawa uyankhule zosangalatsa munthu omenyeredwa ufuluja, azimva kuti munthu akutitetezadi, munthu inde akuyima nafe. Mkucha anthu amwe aja uwaukireso, uwauze kuti ndibe nanu ntchito, ineyo sindimayang'ana za munthu. Ndiye munthu uja amabalalika, amabalalika. Tiyeni tidziyankhula moona ngati ifeyo tili ma true and real activism. Ndimati ndipemphe kuti ifeyo ma activist amene tili odziwika, amene tili otchuka, amene tili oyima, tiyeni tikhale pamodzi, tipange bungwe, likhale Malawi Activism Association. Ndiye tizayima kuti tayima pamodzi. Koma ngati tikukanukana kuti ine ndimadziwa kuyankhula, ine anthu amandisapota, ndiyima pandekha, ndiyima pandekha, ndizipanga zandekha, activism mdziko muno lathu lino la Malawi idzatha ngati makatani. Believe it or not, whether you like it or not, idzatha, because once you die, once you are sick, once you are in prison, ndoti activism yako ija imakhala yathera patipo pamenepo. Wamangidwa, akupanga, akutchaja zaka, anthu amabwera, amazakuona. Anthu amene uli pa suspended amazakuona uli pa remand, kenako anthu amazatopa nkukusiya. Iwenso zako zathera patipo pomwepo. Mwina mukundimvetsa kwambiri chimene, sorry, ndikutanthauza. Amene amamenya ufulu samagwedezeka, ngakhale anthu atamuukira, nkumamunena, nkumuukira, samabweza kuyankhula. Symbol yathu ndi imodzi. Pamene wayankhula chinthu, usakhale ndi reverse. Kuti apepani, zolija sinayankhule bwino, ndinalakwisa, koma nkhani ndi umakhale watsika, wachoka mu channel. Ma remarks ako amene amapita pamwamba amakhala akutsika. That's activism system. Iwe ngati uli womenyera ufulu weniweni, activist, sukuyenera kupanga reverse statement yako. Komanso pamene ukuyima iwe kuyankhula chinthu chako, uyambe wachifufuza in a deeply concerning, nena kuti chinthu ichi ndikachiyankhula, anthu akachitsata apeza kuti yankho lake ndi limene ndafotokozalo. Osangomva moti mwapuzipuzi basi, mongodutsa iwe nthawi wavandamuka uyo, mawa chimakupanga reverse, chimabwerera chinthu chija, umachita manyazi. Anthu amakutsitsa ma remarks okha kuti, "Ah, akulu asawa atha sopano, sakuyankhula chimene ifeyo timachidziwa." Ndimati mpemphe, a true activist must be a true activist no matter what, no matter there's a black, no matter there's a white, no matter there's dark, no matter there's what. Koma a true activist must stand on truthness. We are not fear. Sitikuyenera kukhala woopa, ndipo sitikuopa. Let's talk things without fear or favor, but we are here to stand for Malawians. That's all. Ndayankhula izi kwa amene ali ndi khutu lakumva, amvetsetse kuti ndikuyankhula chani. Ntchito yathu ndi kumenyera ufulu wa Amalawi, koma Amalawi omwe tikawaukiranso ndikuwanyoza, kumanena kuti ine sindikuyang'ana za munthu. Ndiye ukuyang'ana za ndani ngati iwe uli activist? Ngati usukuyang'ana za munthu, ndiye ukuyang'ana za ndani? Ukuphunzitsa chani? Ukudzudzula chani? Ukuyimiranso ndani ngati sukuyang'ana, sukusamala za munthu? Iweyo kuyenera kusamala za munthu chifukwa choti iwe ndiye chitetezo cha munthuyo, cha Mmalawiyo. Malawi akulimba mtima, Malawi akukhulupirira iweyo, Malawi akuyima ndi iweyo. Malawi ngati akugona tulo nchifukwa cha iweyo, chifukwa Malawi panopo wafika popsinjidwa, ali pa mavuto, ali pa moto, koma akamva voice yako amazoti tsiku lina ndizatuluka mu moto chifukwa cha uyu. Ndiye iweyo mawa so uyankhule kuti ine sindikusamala za munthu, ndiye ukusamala za ndani? Ukuyimirira ndani? Sitikuyenera tidziyankhula motumbwa, no. Mulungu akatichotsera chimene anatipatsa cha uzimucho choyimirira, chifukwa Mulungu kuti amationa chimene tikuchiyankhulacho, chimene Mulungu amatipatsa kuti tiyayankhulira Malawi. Koma Mulungu chikamunyasa atichotseramo, sitidziwa kuti Mulungu watichotseramo. Mapeto ake timataya direction, kumangoyankhulano mosadziwa kuti ndikulowera kuti, chifukwa kuti sudziwa, umangonena china chilichonsecho. Anthu amayamba kukutuluka pang'ono pang'ono pang'ono. Sindikufuna kupereka chitsanzo. Mawu amene akuamvetsera ndi chidwi amuthandizire pa chimene iye ali kumenyera ufulu. Ndifuna ndiyankhulezi dzananso ndinayankhula kunena kuti kukhala munthu womenyera ufulu, kukhala munthu activism ndi mayitanidwe. Sitimapitira ku sukulu ndikukaphunzira, ndikukhala ndi certificate ndikuzayamba izizi. Never, never. Ngati ineyo Pastor Shumba, chimene chinandiyambisa sindimachikumbukira kuti kodi ndi chani, koma ndimamva chisoni kwambiri mkati mwanga kuti Amalawi akuzunzika. Ndimangokumbukira nthawi ina yake kuti chinapangitsa kuti ndiyambe nokudziwika ndi kutchuka pamene Amalawi opitirira 42 anamangidwa nthawi imodzi ndikukakhala ku Maula Prison. Nthawi imeneyo ndinangojoyina na, osakhala kuti ndinalembetsa, koma kungoyima na kuti, ah, can I assist this? Nthawi imene HR, amene HRA, atamangidwa akuluakulu ngati achina Edward Kambanje, Bile Banda, Chris Mbendera uja anayimba nsima ya utaka, ndi ndani ndani, akuluakulu okwana 7 ngati si 6, pamene ndinapita nokuti ndikawaone anthu aja amangidwa bwanji, zinakhala bwanji, alakwa chani. Pamene ndinayima nawo anthu amene aja, komanso ana ena amu Area 36, ena akuntandiroko, analipo ana okwana 37, onsewo anamangidwa tsiku limodzi. Pamene ndinayamba nokuwayimirira anthu aja, pamene ndinangopanga zimene zijazo, mzimu wanga unandiwuza kuti I should stand still for this mpaka nditamaliza ntchito yanga. Koma ndinalandira chitonzo. By the end ndinanyozedwa, ndinawuzidwa, ndinayankhulidwa mawu adzipongwe, koma sindinatekeseke. Since that time ndinadziwa kuyimirira Malawi ndikotani, ndipo Mulungu anandigwiritsa ntchito kufika pamene anandiwuza kuti, "Usaope, mwana wanga, ndiyima nawe, ndiyenda nawe, ndikhala nawe monga mmene ndinakhalira ndi mtumiki wanga Mose. Iwenso ndidzakhale, ndidzakuteteza ndipo ndizakuleka kuti uzagwe muvuto, koma usadandaule, ndidzakuthandiza, uzapulumuka." Ndipo ndaona dzanja la Mulungu likundiyendera. Choncho sindimasintha, sindimaonanso za umphawi wanga kapena za moyo wanga. Ndimavomereza ngakhale kuphedwa, ngakhale kumangidwa, koma pokhapokha ku Malawi atapulumutsidwa. Ndi activism ndi calling, it's a calling, ndi mayitanidwe. Ngati Mulungu sanakuyitane, ungogwera mwina chifukwa choti mwina umamva kuti ku activism kuli ndrama. Ineyo sindimakhulupirira ndipo sindimavomereza kuti ku activism kuli ndrama, chifukwa ndramazo sindinazioneko. Kaya imakhala payments, kaya imakhala allowance, sindimazidziwa. Ndimangogwira ntchitoyo, koma chifukwa choti ndimagwira ntchitoyo ndi mtima unena kuti ndikupulumutsa Malawi, ndimaona zisomo. As I'm talking, ndili ndi Amalawi ochuluka kopya amene amandipanga follow, amene amandiloya ku inbox kundipempherera kuti, "Ashumba inuyo, Mulungu azikudalisani. Ashumba inuyo, Mulungu azikutetezani. Ashumba inuyo, mumatiyimirira." Anthu oti sindikuwadziwa, enanso sakundidziwa, sindinayankhulaneponso, koma kungomva voice yanga yokha amadziwa kuti this is calling. That's activism. Chimodzimodzi mbusa kuyima pa gome nkumalalikira zinthu zokhudza anthu, nkumamva kuti, "Yeah, this is preaching." Anthu amene akuti mambusa amene chani ndozozedwa, siwozidzodza. Amene amene achita kumva kuti sabata yamaso sindikujomba ku church, imene walalikira mbusa uja ineyo zandikhuza ndipo ndizoonadi, ndipo Mulungu akumuyendera mwapaderadera, next week I'll go there again. Chifukwa chani? It's calling. Ndiye kungochitenga kuti wangodzuka mbamba nati, "Basi, ndikhala womenyera ufulu wa anthu," nkumakhala ndi moti ufuna upesepo kena kake, iwe siwe activism. Sindikunyoza ma activist anzanga, ndifa mungondimvesesa kwambiri kuti ntchito iyi ndimayitanidwe. Mukuthandizira pamapa pa azibusa amene amalalikira anthu kuti asagwe mu uchimo, mukuthandizira dziko lanu limene lapsinjidwa ndi jabulosi wina wake. Mukufuna anthu mwachose mwene muchipsinjo muja, mukulimbana naye jabulosiyo. Si ntchito, si nkhani yamasewera. Ndiye iwe usabwese mawu onyoza anthu amene watulusa nkumanyoza. Anthu achamakhumudwa, anthu achamabwera pambuyo, anthu achamamba kukutuluka. That's activism, because activism is calling, mayitanidwe. Ndayankhula kwambiri kwa abale anga. Ndanena kuti tiye tiyime pamodzi, tipange bungwe. Pamene likukhala likufuna kukhala bungwe, tizikambirana, tizigawana, tizayima, tizayenda mu channel chofanana. Liwu lathu lizakhala limodzi lomanga Malawi, lolimbikitsa Malawi, lophunzitsa, lodzudzula boma la nkhanza limene tikulimbana naloli. Chifukwa chani? Ngati sitiyima pamodzi, Babulo amene sitimugwesa. Koma tikayima pamodzi with one voice to say one word, definitely this coming 16 September we will win this battle. Amalawi tiyapulumutsa, Amalawi sadzatiyiwala, Amalawi adzakhala kutikumbukira, Amalawi adzakhala kutipempherera. Tidzakhalabe ngakhale adaniwo akutisaka, koma Mulungu adzatipewetsa, chifukwa ntchito imene tikugwira ndi yake ya Mulungu. Pomaliza, ndipemphe kwa wina aliyense amene wachimva mokhota, molakwika, mosemphana ndi mmene ndikufotokozera ndi mmene ndikuchimvera mkati mwanga, kuti angokhululuka. Koma sindipanga reverse statement yanga. Ndikungofuna kwa iye amene ali ndi khutu la uzimu amve mwa uzimu, amene ali ndi khutu la kuthupi ndi zake akhala. Akung'ung'uza, akhala akulimbana nane mkati mwake, koma ineyo ndidzayima ndi wina aliyense wokongola, wosaoneka bwino, wonenepa, wochepa thupi, womamina, wakugwa mutu koma bola ngati ndi Mmalawi amene akumva kuwawa, amene ndidzayima naye. Sindikuyang'ana chilichonse kale mabadwidwe a munthu ayi, ndikungoyang'ana kuti Malawi wina aliyense amene ali ndi moyo, amene anamulenga Mulungu, ndi ofunikira kukhala mdziko lino mwamtendere ndi ufulu. Choncho amene ayime nafeyo, ameneyo akuthandizana ndi ife limodzi, tigwirane manja. Pempho langa likupita kwa azipani. Sindisiya kukupemphani azipani nonse otsutsa kuti pangani umodzi, pangani umodzi kuti tigonjese nkhondoyi. Tiyiwina, koma tikakanukana nkhondoyi, Mulungu atisiyira tokha, sitipambana. Mukhale ndi mmawa bwino. Munali ndine wanuwanu, Pastor Moses Shumba, mwana wa Anankhoma, mkango weniweni wa Malawi. Bye bye, mbite.